9 aña di InselAir, ke men di 9 aña di un poblashon satisfecho, 9 aña ku nos a duna servisio mas mihó posibel ku nos por hasi, 9 aña ku nos a krese pa nos yega na un kompania ku 19 avion, 660 hende, anto 27 destinashon. Nos a bira e kompania di mas grandi den Karibe, e di dos mas grandi, anto sa ku nos ta siguiendo kresiendo. Awor, tur esakinan ta statístika ku mi ta duna, pero e signifikashon di InselAir eigenlijk den nos komunidat ta muchu mas grandi ku e echo ku tin 9 aña. E signifikashon ta ku nos tin awor aki un kompania ku ta aportando na nos ekonomia 10% di e produkto nashonal bruto i 8,9% di e total di hende riba merkado laboral. Anto, esei ta e kos ku nos ta orguyoso di dje, ku nos a aportá na ekonomia di Kòrsou. Nos tin un entrada basta grandi, nos ta duna trabou na mas hopi hende, nos omzet ta laba entre di 400 mion un tiki mas, anto solamente 5% di esei ta di Kòrsou. Esei ke men di ku loke nos a logra di establesé tambe, ta ku nos ta un kompania internashonal, pasobra 85% di tur nos entradanan ta bini di internashonal i ta drenta den nos kaha di gobièrnu, drenta via Centrale Bank aki na Kòrsou. Ke men di, orguyoso mi ta? Si, mi ta sumamente orguyoso. Anto mi ta kere ku e yu Kòrsounan ku konosé InselAir, ku ta bula ku InselAir, huntu ku mi lo ta orguyoso pasobra ta huntu nos den un kompania manera InselAir, den un pais chikitu manera ta, a logra ku huntu ku e pueblo di Kòrsou aki pone ku nos tin 85 hende di nos pasaheronan ta di afó nan ta, anto nan ta pasa Kòrsou tambe. Ke men di nos ta sumamente orguyoso riba esei i nos ta kere ku un mihó trabou nos no por a hasi, pero sin embargo nos lo sigui hasi nos best pa nos engrandesé muchu mas tantu ku esaki. Kiko por spera pa loke ta futuro di InselAir, spesialmente pa tur pasaheronan? Bon, loke e pasahero ta puntra ta mas ruta, mas ruta i mas ruta. Anto, nos ta keda kontrolá, anto mira ku rutanan, ta rutanan ku ta deha, ku ta trese plaka aden, pero tambe ku ta duna satisfakshon na nos hende, na nos públiko. Anto, bo ta mira kaba ku nos ta bai kuminsá ku Quito. Nos tin hopi demanda, anto nos ta bai investigá Quito tambe pa ku ta un kos sustainable. Nos a hasi Brasil kaba, norte di Brasil, tambe mas, Punta Velho, tambe Boa Vista, ke men nos a sigui pa Brasil. Pero nos a sigui den Amérika Latino, tambe den Karibe, nos ta bezig ta wak awor aki Barbados, nos ta bezig ta wak Guadeloupe. Ke men bo tin ku sigui traha pa bo kon mas tantu posibel bo por duna e hendenan loke nan ke, anto kon por uni e paisnan, uni e pueblonan, pasobra bo sa ku tin hopi mester di trafikashon entre e islanan ei, anto nos ta buska e mihó manera pa hende yega na destinashon mas lihé posibel. Anto si mi mes pensa bule, anto nos ta hasié. Basta e ta deha ku bo ta sobra sèn tambe pa bo paga bo kostonan. Anto riba e parti ei mi por bisa ku nos tin basta kos ku nos a bai hasi kuné pa nos por satisfasé e hendenan di nos ku tin mester di mas ruta. Awe ta dia di selebrashon. Kiko por spera pa tur ta empleadonan i invitadonan ku ta presente awe? Bon, bo ta mira akinan basta hende, basta trahadónan, tin un kantidat grandi di trahadó di otro ofisinanan tambe ta biniendo akinan pa nos ban selebrá pa trahadónan i un parti di prensa tambe ku semper tabata manera trahadó pa nos. Nan ta famia di InselAir. Anto nos ta bai hasi un fiesta enorme akibounan pa tur hende por gosa, etc. Bo ta mira kaba e ambiente, esei nos ta bai hasi, nada partikular, no masha koi papia, no masha speech, nos ta bai gosa, nos ta bai duna atenshon awor aki na nos hendenan ku a traha riba e kompania aki, ku a kansa nan kurpa dia i nochi i awe nan ta haña un chèns pa hasi un tiki un luf, un relief, un gosamentu, pasobra mañan nos ta atrobe pa nos kuminsá full speed atrobe pa traha e kompania aki hasi grandi atrobe. Pa nos komo medio di prensa ta un plaser di por ta akinan presente i deseá InselAir no 9 aña, sino hopi aña mas di éksito. Mas mi no por añadí, masha masha danki.